Þá að máli máluna. Ekki námsa einhverjum spurningar, minnst er ekki. En já, máli máluna. Það eru dictionaries. Þegar vantarlega lastið eitthvað dictionaries í gagnaskipana ekki. Map stundum kalla líka. Key value store. Associative dictionaries, nei, associative arrays heitir það líka. Til alls konar nöfnir þetta. Í grunninn eru konceptið á baku. Dictionary er að við erum að geyma eitthvað sem við kallum lykla og tengjum þá við eitthvað sem að heita value eða gildi. Þannig að við erum með key, við erum með eitthvað safn af lyklum og við viljum geta spurt þetta safn, ertu með þennan lykil og ef hann er með það þá viljum við fá value sem að hann tengist þessu lykli. Og já, það getur bara verið eitt stykki af hverju lykli, en það með valjum með vera hvað sem er, þau með vera öll eins þessum. Í Python er þetta útvart með hashmap, þetta er allt sniðvægt í Python. Þess að Python bara er með allt hashing, það er ekkert engin tré í Python. Sem gerir þá allt verkum að það er eins og því að við lært í gana síman. Það er constant time lookup. Það er constant time add og það er constant time remove. Þetta er alltaf amortized en það er svo skiptir ekki allum máli. En þetta er næstum því constant time, alltaf. Og dictionaries eru mikilvæg í Python, eins og ég sýndi ykkur daginn, þegar að til dæmis Python game er alltaf local breytunar okkar í dictionary. Það er global breytunar okkar í dictionary. Að Python nota dictionary fyrir klasa til dæmis í Python eru bara dictionaries. Þannig að Python er bara eitt stór wrapper um dictionary. Já, hér til dæmis dæmi um dictionary sem er populations. Mjög nákvæmar tölur population. Það hér til dæmis, allir lyklarnir eru uník, við erum náttúrulega ekki með tvö ólík lönd sem að heita sama nafni, en við getum verið með tvö ólík lönd sem að hafa nákvæmlega sömu íbúa fjölda tölu. Þó að sé ekki líklegt, þá getur alveg gerst. Það er alltaf leið. Þetta er klassist dæmi bara dictionary. Og þetta er sem að syntaxi. Það er slaufið sér alveg eins með mengin, nema við setjum inn lyklana, og svo tvípunkt og valjúin. Lykil tvípunktur og valjúin. Já, til þess að labbi gegnum dictionary, þá er mjög algeng villa að þegar maður er að byrja, maður segir, ok, það fór she in populations print she. Það fáum við bara lyklana. Og við skilum ekki af hverju, það er líklar og value, þá getum við á, ok, alltaf lagið, þá gerir, ég veit ég með líkil, þá getum við gert hérna populations sé. Það virkar, en ekki gera þetta. Af því að, þarna er það, sem sagt, þeirra að sækja alltaf líklarna upp úr dictionary og svo er það að sækja hana lookup, sem er ekkit svo rosalega mikið overhead, en það er bara til betri leið. Ef við skoðum populations, þá er til hérna, það kallar þetta pop, ég nefnir ekki að skoða populations. Þá er til hérna pop.items. Það er eitthvað, skilar einhverju objekti sem heitir dict.items og þar sjáum við, fáum við túplur með bæði key og value. Þannig að í staðinn fyrir þetta hérna, þá getum við gert for c.p, for country.population, in population.items, þá getum við prenta það. Þetta er rétt að leið. Já, þannig að skoðum aftur til popina.
Já, það er, Dictionary er líka með clear, þið sjáum að það þá er definitely ekki hashable. Það er með copy, virkar alveg eins, sem þetta er aftur shallow copy, alveg eins og hérna list copy. Það er með get, get virkar aðeins öðru sér. Já, hvernig viljum við bara sækja eitt item eftir líkli í Dictionary? Jú, það er, viðstu ekki hérna sagt, þetta var að pop Iceland, bara eins og þetta væri bara eins og þetta væri array, nema þó líkillinn er ekki bara einhver index, heldur líkillinn er bara literally einhver líkill, bara einhver object. Og þá gefur hann okkur það. En ef við byggjum eitthvað sem er ekki í dictionary, svo Iceland, þá fáum við key error. En þetta er ekkert endilega það sem við viljum alltaf. Af því stundum viljum við þegar við erum með dictionary yfir hluti sem eru segjum bara að við erum með sé dictionary yfir afsláttarlykla bara þú veist, ef við slærðum hérna promo code eða eitthvað ef við slærðum þennan promo code þá verður svona mikið afslátt en náttúrulega ef að þú slærðum einhvern bull promo code þá viljum við bara fá 0 til dæmis þá virkar get rosalega vel þá segjum við hérna pop.get Iceland það er bara sama að við gert bara hotkrúan en ef við gerum eitthvað bull inn í get, þá fáum við já, ekkert, og hvað því er ekkert við fáum none og við getum með þess að sagt get að við viljum fá eitthvað sérstætt gildi ef við finnum það ekki þannig að við getum sagt um öllum, ég vil fá 0 ef þú finnir ekki í næsla en það hefur engin áhrif ef að gildið þetta starf, þá fæ ég bara gildið já pop og pop item þetta er bara svipað og settið pop held ég hendi bara random hlut úr dictionaryinu notabene dictionary alveg eins og sett hefur engar röð það meikir ekki sens að tala fyrsta stakk eða annað stakk í dictionary það meikir bara sens að segja er þessi líkill til staðar eða þessi líkill ekki til staðar þannig það er líka að það er mjög algengt með músjak að því að þegar ég prenta út dictionary þegar ég er að bera þau saman henni diffinu sem ég sagði ykkur frá þá bara prentast þau út í stafrásöf það er bara prentarinn, ég er að nota library sem heitir PrettyPrint heitir pprint í Python og það bara raða líklunum í stafrásöf þannig að stundum gerist að fólk horfir á diffið og heldur að röðin á dictionaryinu sinni sem vitlaus en það er náttúrulega er engin röð á dictionary þannig að það sem eina er sem er að þá bara það er ekki sömu annarkvist ekki sömu líklar eða ekki sömu gildi í dictionary. Þess vegna er það ekki að matcha diffið. Þannig að diffið, það er til dæmis dæmið það þegar diffið bara sýnir einhverja bölva að vitleysu. Þá er þið bara að taka sikkur listan og skoða. Já, get, ég var að fara ekki um listan hérna. Já, pop og pop item. Já, set default er, ég skal sýna ykkur hvað það er, en svo er líka hérna update setur eitt dictionary inn í annað dictionary, þannig að það erum við eitt dictionary yfir ykkur sem promokóða eða eitthvað, þið þáðu ykkur nýja promokóða, þá getið sagt dictionary.update og hann yfirskrifa líklana í fyrra dictionary innan með setna, ef þeir eru til, annars bara bætir hann við. Þannig að við sagt hérna A er 3, B er 4, þetta er dictionary A, B er A er jafnt og 12, C er jafnt og 9, þá getur þess að A update B. Á yfirskrifaðan sjáðu, þannig yfirskrifar A-ið með 12-unu sem að koma B. B-ið helst bara eins af því að það var ekkert B-ið setni dictionary-inu og C-ið bætast við. Já, svo verðum við líka með keys og value, stundum viljum við bara, þú veist, okkur alveg sama kannski við líklana, segjum bara, já, ég vil fá bara lista yfir alla promokóða, þá getum við bara sagt a.keys, þetta er allir promokóða, mér er alveg sama hvað ég gefa mikið afslátt. Og svo kannski vil ég fá, að ég vil fá hæsta afslátti, mér er alveg sama hvaða promokóði gefa hann, ég vil bara fá hæsta afslátti, þá getum við sagt a.values.
En já, set default er alveg hræð, já. Þetta er, já, set default er alveg magnað fyrirbæri, en ég nota þér aldrei af því að nafnið er svo skrítið að því. Ég skal sýna ykkur á eftir þegar ég gerir dæmi hvað þetta gerir. Já, svo smiðurinn á dictionary-inu, sem dikt, hann getur náttúrulega sjálfsögur tekið inn annað bara dikt. Það ég smiða dikt úr A, þá fæði bara dictionary. En smiðurinn getur líka tekið inn list af túplum. Þannig að hér sjáum við til dæmis. A er jafnt og 1, 2, 3, 4, 5, B er jafnt og, hvað ger ég, enginn svona. Ég muni þið bara þessi hérna. Þá get ég sagt bara dikt, sip, A kom B. Munið, sip tók bara fyrsta stakki úr fyrsta listanum, fyrsta stakki úr öru listanum, setti það saman við tóplu. Þannig að dyktsmiðurinn getur tekið inn lista af túplum, það þurfi ekki endur að túplur, það meðja að vera listar líka, við má taka lista af listum, en það meðja bara að vera tvö stök í hverju lista, og þá setur hann bara fyrra stæki sem líkil og setna stæki sem value fyrir þann líkil. Og ef að sama gildi birtist aftar í listanum, þú veist, segjum við þetta sé 1, 2, 3, 1, 5, og ég ætla að gera þetta, þá er rauninni bara þetta seinasta stæki sem að gildir. Þannig að líkin fyrir 1, nei hérna value fyrir 1 verður þá D. Þannig að stundum getur þetta verið hentugt, þú veist við fáum kannski, ég er kannski bara með Já, segjum eins áðan, hvar var hérna, hérna ekki S á hann? Já, ok, S. Segjum hérna, ég ætla að taka S.split. Og já, eigi hérna að segja S.splitlines. Rætt. Og þá get ég sagt hérna með X.split, max split eftir 1. Og x inn þetta hérna, þá fekk ég lista bara með kennitölunafni, kennitölunafn, kennitölunafn, muni þetta, þá get ég búið bara til dictionary úr þessu. Þá get ég einfaldlega bara, ef við kallað þetta eitthvað, studs fyrir students, þá get ég sagt studs hérna á þessari kennitölu sem ég laði ekki minni, og þá fæ ég nafni. Þetta er eitthvað sem ég gerir rosalega oft. Stöðum, erum með eitthvað svona identifier og alla, eins og til dæmis, kennitölur. Fólk getur alveg með sama nafn. En svo er, þú veist, segjum að ég sé með, já eins og til dæmis þegar ég er með, sæki lausnendur eitthvað músika eitthvað, eina sem að ég hef þar til að identifa ykkur er, hérna, þú veist, nonni 13 eða hvað sem að, hérna, erru notunarafni ykkar er, og ég vil kannski breyta því nafn. Þá erum við einhvern annan lista það sem ég er með notanafnið ykkar og nafnið ykkar og þá nota ég bara dictionary sem til að leita að nafnin ykkar og bæti því þannig við. Þannig að ég með dictionary sem að segir nonni 13, það er hérna Jón Guðmundur Jónsson og þá fer ég með músakskilin, finn hérna nonni 13 og leitar hann bara dictionaryinu og dictionary gefur mér nafni. En já, ég mun taka fleiri dæmi þetta. Það er líka til dictionary comprehension, alveg eins og set og list comprehension. Nota eitthvað Jú, að ég er samt nota alveg hérna lúmstoft en það er ekkert eitthvað krúsjál við það en basically það er bara eins og sett komri eins og nema að það er bara tvípunktur og svo value þannig að þið gefur bara key og value fyrir þetta hérna